Dagu bagaikan dirimu. Oh, mengapakah engkau ragu? Kenapa untuk padamu? Kalau memang itu terjadi, karena memang semuanya terjadi, mengapa? Selamat siang, selamat siang, selamat siang menjelang sore. Selamat siang menjelang sore. Ada buah namanya pare. Parenya dicampurin ame gula. Ini cuaca udah mulai rada sore. Bagaimana diriku kalau tak bahagia? Bukan main dah yang lagi live streaming barengan channel YouTube Cablak Wadidaw, ya, yang lagi pada dengerin Cablak juga terima kasih. Assalamualaikum, waalaikumsalam Cuplik Hendrawan, apa kabar Bang Cablak? Paling enak makan seblak sama tape gimana sini? Paling enak makan seblak sama tape lempuyang dibikin sama bini. Bang Cablak minjem duit kenapa gope? Pala puyeng banget ini. Emang yang puyeng pala lu doang, ini pala gue ngeblek-blek banget ini. Orang danta ini pala gue kira-kira orang kolu. Lu coba itu. Coba kalau ngomongin ngorok geblek duit mah segitu aja dah ya. Kan main sukses buat Bang Cablak, ya. Terus juga masak mie enak dicampur pakai daun sesim. Lihat empok-empok lagi goseng daun lengkio. Salam kompak buat Abang Anim. Kapan lagi ayo kita nyabak ke Benz Radio. Kan main ada Bang Edi Kunciran di Ciledug lagi pantengin Benz Radio. Coba itu. Ada lagi nih. Assalamualaikum Bang Cablak Wadidaw. Aneh nih Jebro dari Citayam Pasar mau mantun Bang. Sayur bening namanya bayem. Ya. Makan sama ikan asin. Hati-hati sama orang Citayam. Orang Citayam itu bisa ngangenin. WK, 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 wadidaw. Coba itu. Kan main lah Bang Sablak. Salam buat makhluk Duren Baru. Ada RW Idik, RW Dayat, Bang Beok, RW Beok. Ada Bang Wayu, Bang Jopri, Bang Beben, Bang Rijal, Aksai, sama Bang Donai Juragan Embe. Buat Bang Cablak makasih aja yang paling ganteng sebens radio. Kan emang gue paling ganteng, yang lain mah pada jelek semua. Kalau di mana-mana ada orang ngaku ganteng bohong, cuman gua doang yang paling ngecakep. Assalamualaikum. Halo, assalamualaikum Bang Cablak. Siapa nih? Ini Bang Mulyadi. Ngapa Bang Mul? Kita mau mantun dikit. Lah mantun. Ente Pondok Cabe kan ya Bang Mul? Iya Pondok Cabe benar. Lah bang mana rumah Iyom, Mak Iyom? Mak Iyom, dia Pondok Cabenya berapa? Pondok Cabenya ada berapa? Atau sesemplek apa sesempal? Mak Iyom itu, Mak Iyom apa Mak Iyom? Mak Iyom kali mah namanya? Mak Iyom apa Mak Iyom? Lupa banget tangganya Bang Heri. Bang Heri kan ada Pondok Cabe 1 sampai 5. Ya udah kan tinggal 2 lo nggak salah, dicomot bocah 3. Coba Bang Mul pantunnya bagaimana? Cablak pengen denger. Pantunnya begini Bang Cablak. Bagaimana? Pergi ke bukit membeli mukena. Nah, terus? Pulangnya kita ngopi. Terus? Jangan mikirin penyakit namanya corona. Emang apa? Mending kita bawa happy. Gila dah. Emang begitu pisan emang. Jangan suka dipikirin segala penyakit, emang kita happy, iya nggak? Iya, Iya nggak? bener. Ada pantai di pinggirnya disebutnya tepi. Tepinya banyak pasir. Kalau emang hidup kita harus banyak happy, jangan terlalu banyak juga kita yang namanya mikir. Kan main. Kirim salamnya buat semuanya di Bang Cablak. Mul. Ya. Lu punya kuota nggak? Kuota? Iya. Kuota itu kan buat jalan-jalan. Kuota ini gue lagi live streaming di channel YouTube Cablak Wadidaw. Suara lu ada di situ. Oh, kita belum mantau ini. Iya, coba kalian dong ketik Cablak Wadidaw live streaming Ya. YouTube-nya. Nanti kita mengetik ntar. Ya, oke. Kirim salam buat siapa, Mul? Kirim salamnya buat semuanya aja. Nah. Ya, buat Bang Cablak, saya selalu makasih banyak atas waktunya. Makasih ya. Ya, Assalamualaikum. Waalaikumsalam Bang Mul. Terima kasih di Pondok Cabe. Mudah-mudahan sehat walafiat. Terus ada Muhammad Ismail, apa kabar? Assalamualaikum, salam Depok Tanah Baru Bang Hadir. Selamat sore Bang Cablak, salam-salam buat Toge sama siapa nih? Toge sama nanas di Pondok Manggis, ya. Mudah-mudahan sehat walafiat. Terus juga ada Ipul Abijar Betawi cepla-ceplos sore Bang Cablak semangat sore. Saipul di Mawar Ciputat kan main bukan main. Kita buka lagi telepon, kali ada yang mau mantun kita jawab aja dah ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sehat, Bu? Alhamdulillah, Bang Cablak. Za, Bu Lisda ini ya? Iya. Tante ini gimana, Bu Lisda? Saya pantunnya sedikit ya, Bang. Iya, kalau banyak kan berat kadang-kadang. Buah semangka, buah kedongdong. Eh. Kamu tua bangka, aku awet muda dong. Busreh. Buah semangka. Kan masih itu, masih belajar. Iya. Buah semangka, buah kedongdong, buah semangkanya dari pondok bambu. Engkau emang udah tua bangka dong. Tetap aku tetap sayang pada dirimu. Iya. Yeah. Bang Jablak. Boleh kirim-kirim nggak? Ya, silakan. Buat Bang Amin BK. Buat Bang Asan Tompel. Buat Pok Noninya. Pokoknya buat semuanya deh, Bang Jablak. Iya dong. Kemarin, Bang Jablak. Iya dong, jangan banyak-banyak. Emang orang bagi-bagi duit kudu banyak. Bang Jablak mampir, katanya mau mampir, ah bohong mulu. Ntar kapan-kapan kita mau mampir ah ke rumah Bu Lisda. Iya, Jalan Tales 2. Oke, insya Allah Bu ya. Bang Jablak, salamin sama Bu Haji Asia yang di Bu Asia yang di Depok, Cimanggis Depok itu ya, ya rumah saya. Ibu Asia bener. Iya. Katanya mampir dong Bu Lisda gitu. Saya nggak tahu di mana, kata saya di Cimanggis katanya gitu. Ntar kita cariin lebay di mana gitu ya. Iya. Oke dah, makasih ya Bu. Makasih ya Bang Jablak. Oke. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wadidaw, wadidaw, Cablak macan kumbang yang paling ganteng, yang lain menjelek semua. Hehehe, dadah. Bang, mantun boleh kagak Bang? Boleh banget kan emang acaranya pantun. Ah, kita nih mau mantun nih Bang, dari sapi nih ya. Jalan-jalan ke Rawamangun nonton orang main pukulan japin. Kata siapa ya punya Bang Cablak nggak bisa bangun, ampe lemes banget Cablak, saya mau adepin. Kirim salam katanya buat Adi sama Gita yang lagi ngaso, wadidaw. Terus juga ada Panda Revanda sehat walafiat, Muhammad Koblay. Saya di bedahan belakang Riparia. Terus juga ada Dwi Pirdia Astuti hadir Bang Cablak wadidaw. Terus ada kirim salam dong buat anak-anak antik 910 sektor Ciledug. Ada Panda Rafanda, Dunia Goib Putra Giri hadir Bang Cablak. Ada Kaisar Ibrahim, assalamualaikum Bang Cablak, waalaikumsalam. Ada Muhammad Noropik. Ada Astuti juga. Kan main banyak banget ini. Ya, Nur Piansah juga tuh Bang, salam dari Ciledug. Muhammad Durofik juga, assalamualaikum Bang Cablak. Blok Singkluk hadir, Putra Ora Tega, kirim salam buat Ora Tega sedunia. Mantap, mantap, mantap. Emang begitu pisan kalau emang Cablak yang paling ganteng, yang lain mah jelek semua. Mita Kapta juga salam buat Kapta ya. Cek Steber, assalamualaikum Bang Cablak ya, kirim salam dong katanya buat mantan di Loji Bogor kali ya. Ada Zaid Zanwar, selamat sore Bang Cablak, salam buat temen aneh di Karya Amanah Sejahtera Konggoming dan pasukan Poelis si Janda Bohai. Wah mantap Janda Bohai. Semuanya dah ya, lagi pantengin biar saya sambil ngebuet ini kita. Ada pak orang apa Bang mampir ke sini keragunan nyobain dimsum yang lagi viral. Boleh, ntar asing penting mah gratis dimsum lagi viral. Kan lain jangan lupa komen, like, subscribe ya. Kita buka lagi WhatsApp Benz Radio ini yang banyak banget ini yang udah pada mantun. Iwan Cihui, apa kabar? Salam aja Bang buat anggota yang lagi dinas di perumahan Modern Hills Pondok Cabe. Mantap. Nur Priansah Bang, lagunya yang enak aja ya. Galau. Assalamualaikum Bang Cablak, Karang Tengah Lebak Bulus Jakarta Selatan. Nuncok nyimlak kembali Bang Cablak. Anak kembar beli taplak dekat orang gacor. Ada pantat, ada pahat, ada palu. Apa di kabar Bang Cablak yang paling gacor? Mudah-mudahan sehat selalu. Wadidaw, wadidaw. Terima kasih, terima kasih. Spesial katanya buat keluarga besar Bontot Style ini. Bontot Betawi Style lagi pantengin Benz Radio. Salam wadidaw. Ada Mones Surtiko. Assalamualaikum Bang Cablak. Waalaikumsalam. Salam buat Abang Bibit Darmaji yang punya Ciledug City. Wadidaw, salam ya yang punya Ciledug City. Mudah-mudahan sehat, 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 sehat walafiat ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nah, Jauh. Wadidaw, sama nih. Bang Oman, Bang Cablak. Bang Oman di Sawangan. Iya benar. Ya, pantun gimana Bang Oman di Sawangan? Belajar ya. Sehat Bang Cablak. Sehat banget ini dah. Ya, apa, ya. Kapan ketemu lagi ya? Insya Allah. Iya ini nyablak dikit. Nyablak dikit atau jadinya. Halo, Ya, bagaimana? Jalan ke Cilandak naik kendaraan. Nah, Bawa ban serep jalan mererot. Waduh, Lihat Bang Cablak lagi siaran, emang apa? Matanya ngeriak, giginya kejedot. Ah, iyalah dah. Maksud lo? Pagi-pagi ngelihat mata lagi melogod. Mata melogodnya kepentok ame pager. Ini bukan gigi kejedot. Orang tahu gigi gue rada-rada tonggiar. Orang dantak. Iya, kirim salam buat siapa nih, Bang? Buat semua anggota BRMC aja dah. Iya, benar-benar. Di mana baik. Heeh. Katanya. Buat orang Sawangan, orang Bedan semuanya. Ya. Buat Bang Cablak, semoga sehat selalu lah. Amin, amin. Insya Allah nanti ketemu lagi Amin. di kafe. Amin, amin. Amin. Makasih Bang Cablak. Makasih Bang Oman ya. Yo, Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ada. Emang kalau orang kadang-kadang nggak begitu aja tuh orang ya. Ada jendol ini boy, bujuk busrak dah Bang Cablak, wadidaw, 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 wadidaw. Ini ada lagi nih WhatsApp nih, kita mau bacain lagi soalnya kan banyak ini yang mau mantun, ya. Assalamualaikum Bang Cablak ganteng wadidaw, mau nambah pantun Bang, duduk di loteng dalam hewan. Ada hewannya. Duduk di loteng adem hawanya. Oh, adem hawanya. Duduk di loteng adem hawanya, pohon kedongdong jarang dipetikin. Kalau abang belum ada yang punya, boleh dong saya mau deketin. Ah, boleh dong, boleh dong. Kan anjing dah. Mohon maaf Aliando batuk. Maksud lo? Nah, dari Ibu Odi, makasih Ibu Odi. Ada Nur Priasa, Bang, ini lokasinya yang di mana? Salam dari Bogor, dari Ciputat. Ciputat. Baju, nah, apa sih ini ada baju ya? Ada Panda Rafanda, bajunya nomor berapa itu, Bang? L, nomor L, bukan L. L, L, ya. Hehehe, ini dah. Ada RT Jidong, apa kabar? Assalamualaikum juga dari RW Burik. Wih, mantu nah, ada martabak nih. Makan martabak, makan sekuteng, ongol-ongol dari Poncol. Kata Bang Cablak orangnya ganteng, nggak taunya itu dia lagunya rada-rada ngocol. Ah, bisa aja ya, toples warteg. Ada Rano di Gang Keramat, Bang Cablak absen hadir kembali di pantun ceplas-ceplosnya Bang Cablak wadidaw. Pantun yang paling hebat dibandingkan radio-radio lain. Hai Rano Gang Keramat, mobil sedan di depan Keramat, daun mengkudu di atap rumah. Perbedaan sebuah rahmat tapi tetap kudu imamah. Mantap. Salam buat anggota FBRG 233033 ya, Gonggo Hitam ini ya, yang punya FBR. Mantap, mantap, mantap. Aduh, Bang Cablak, pantun ceplas-ceplos, Bang, begini pantunnya Bang. Bang, begini bunyinya, kenapa mau panen kelapa padahal belum tumbuh tunas? Kenapa mau beli? Apa ini ya? Pantun ceplas-ceplos begini bunyinya. Kenapa mau panen? Kenapa? Kenapa padahal belum tumbuh tunas? Kenapa mau beli Vespa cicilan kompor aja belum lunas? Ini mantunnya bagaimana sih dia? Gue baca aja nih rada-rada ribet ini pantunnya. Ah, elah, elah, kan main lah. Kita buka telepon lagi. Ah. Bang, kenapa ya abis makan kita kenyang? Bagus, itu pertanyaan. Bang, kenapa abis makan kita kenyang? Karena kali abis makan kita dobol berarti kita. Bang, kenapa habis makan kita kenyang? Karena kalau habis makan kita dobol berarti makan bekas kita. Bang Cablak pakai kaos merah ya? Iya, Bang Cablak. Iwan Ciganjur jangan megar-megar Bang, tuh congor takut kesedot tumik. Wah. Assalamualaikum. Belum ada. Kenapa habis makan kita kenyang? Ya. Daripada habis kenyang kita makan, muntah uger kita. Ada. Siapa lagi yang mau ikutan acara? Pantun ceplas-ceplos, cablak macan kumbang, wadidaw, ya. Yang lain orang bisa nandingin, ya. Ini juga selamat sore ini, selamat malam. Selamat malam ini buat Bapak Presiden Donald Trump sama Barack Obama. Dia lagi main catur sambil dengerin live streamingnya cablak ini. Kan main. Aduh. Aduh, sakit sekali. Gigit, digigit, pedih sekali. Oh Tuhan, tolonglah ambil obat merah. Kakiku kini berdaya. Elah kan main gak ada ah. Kita mau buka telepon atau buka WhatsApp, banyak lah. Yang lagi pada nonton cablak juga terima kasih nih. Ya, sehat terus ya Bang. Alhamdulillah jendol ini bohai sehat selalu. Ente juga pada sehat di sono sama keluarga. Iya. Sama-sama kita saling doa mendoakan. Itu nama. Assalamualaikum Bang Cablak. Bang, saya mau mantun nih beli anggur dikasih jengkol. Kain katun dari taruhnya nyeplos. Bang Jagur kembali nongol di acara pantun. Pantunnya Bang Cablak yang ceplas-ceplos. Wadidaw, wadidaw, wadidaw. Ada Guming, apa kabar Guming Gompal hadir Bang Cablak. Norman Lashim. Bang Cablak salam ya buat Kim. Buat Kim apa tadi tuh? Buat Kim Jong di Korea. Iya, ini Kim Jong di Korea ya. Presiden Cina juga yang dengerin. Ada Mutiara Sipti Palwani. Om Cablak udah mandi belum? Buku belum. Terus ada Uki Slebor, pantengin terus Bang Cablak wadidaw. Halo? Ah, belum. Berarti kalau belum itu belum terperangah dia, belum ternoda dia. Kalau sudah ternoda baru dia akan dibacakan. Mohon maaf ini Aliando batuk lagi baik. Assalamualaikum Bang Cablak, apa di kabar? Tony Sparo di Kedaung mau coba mantun Bang. Kereta jalannya belok ke kiri, beli tahu satu orang seberapa? Bang Macan coba kemari, kalau boleh tahu sepatunya nomor berapa? Lu bukan beliin gue sepatu, gue yakin lu menjajalin kaki gue kali ya. Nah, ini nih. Assalamualaikum Bang Cablak, aneh ikutan mantun nih Bang. Retak belum tentu rubuh. Muka Bang Cablak kok kayak sayur labu. Buset, sayur labu lembek banget dong, ampar-amparan. Anjay. Aduh, dari Bang Tadin. Makasih Bang Tadin. Cang Tadin sehat ya. Terus assalamualaikum Bang Cablak yang ganteng seantero jagat. Saya Rinten dari Batu Ceper. Buah kecapi. Wah, pantun lama ini. Mau ngopi nih. Buah kecapi, buah kedong-dong, belinya di pasar pagi. Bang Cablak jangan galak-galak dong. Itu muka mirip sampi, barengan aja orang mikir muka gue mirip kunyuk. Yang jelas galak dong, kan acara gue pantun ceplos-ceplos. Kalau nggak mantun percuma di sini nih, yang di sini ya. Nah, di radio. Pantengin terus Bang Cablak ya. Ada Gaming juga makasih. Terus Gaming Gombal ya, mudah-mudahan sehat walafiat. Bang, kenapa habis tidur harus minum? Kan tidur bukan lari-larian. Nah, ini dari Nur Priyansa lagi. Bang, kenapa habis tidur kudu minum? Ya, karena kalau nggak minum, lu nggak ngiler lagi. Longok juga tuh, ya Instagramnya gue cablak banget ya. Mantap, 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 mantap. Halo? Ah, belum ada. Ya udah dah kalau gitu mau ini aja lah. Mau joget aja dah biar kita semangat. Pengen banget nih lagu di sini nih ada nih. Cuman tahu sendiri lah kalau lagu masukin ke YouTube, ntar yang ada punya gue diblokir lagi. Ora boleh sama penciptanya, sama penyanyinya. Hah, ora danta itu kan namanya ora danta, ora kolu. Hah, joget aja dah biar semangat ya. Joget yuk, joget yuk. Ah, terima kasih yang udah nonton channel YouTube Cablak Wadidaw. Mohon izin, mohon maaf, ini cuma sekedar hiburan ya. Dan mudah-mudahan merasa terhibur. Dengan cara ini saya menghibur ya. Jangan lupa komen, like, subscribe. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wadidaw.